Dan berkata ia Sahal, makna Habib, kekasih Allah, dianya itu alladzi yang tidak masuk pada barang-barang yang membenci akannya oleh kekasihnya. Pajan baru geutanyoe jeuet kekasih Allah? Apabila hana bak geutanyoe sesuatu nyang hana neugalak lé Allah. Hana nyang hana neugalak lé Allah. Peue nyang na bak diri tanyoe mandum ata nyang neugalak lé Allah. Nyan ka jeuet keu Habibullah. Han luwat ngon Allah. Peue nyang neugalak lé Allah na bak hamba nyoe, maka dicintai lé Allah. Man meunyoe na nyang hana tagalak, peue pane cinta teuma? Hana neugalak lé Allah, pane neucinta lé Allah. Sebagai manusia ni, na nyang taluwat, peue pane galak teuma? Jadi, peue kesimpulan jih ilée, kesimpulan sementara? Istighfar.